Bonjour et bienvenue, camarades. Nous sommes en Sicile aujourd'hui. Nous allons venger l'injustice de 2006. En effet, dans cette villa sicilienne se trouvent tous les membres de la Squadra Azzurra, à commencer par Marco Materazzi qui vient livrer les fleurs à la mère et à la sœur de Zidane. Je le tue comme ça, pas de souci. Donc comment l'opération Barthez va se dérouler? Nous allons tout simplement sniper les tireurs extérieurs et ensuite nous allons pénétrer dans la villa pour détruire toute forme de résistance, tuer les titulaires et les remplaçants. Tout d'abord, là, la petite kick à Totti, on va lui tuer. Ah, t'as plus de kick, mon gars. Et t'es mort. Ce qui est dommage. Les gardes sont alertés. Les défenseurs, Cellini est crevé. Et toi, crevé aussi. Du coup, nous allons éliminer un maximum de gardes pour que l'opération Barthez se déroule à merveille. Du coup aussi, et nous allons récupérer la Coupe du Monde qui se trouve à la cave, tout en faisant du swag. Bon là, j'ai plus de cible en visu. Il est temps de partir à l'assaut. On va sortir une petite arme au calme. On va prendre un petit Uzi. Et on va pénétrer dans le château. On va pénétrer dans les défenses ennemies à base de petites roulettes, de petits ponts à la Zidane. Toi-même, tu le sais. On regarde là, qu'est-ce qu'il y a? Est-ce qu'il y a du garde? Il y a du garde. Un petit coup de Uzi. C'est israélien, donc c'est forcément bon. Prends-toi ça, espèce de vieux fumier. Est-ce qu'il y a d'autres gardes dans le coin? Non, il n'y a pas de garde. On est bon. On continue, on continue. On massacre tout être vivant qu'on trouve. Ah putain, espèce de fumier. On les massacre tous. C'est ça le plan. Le plan zéro humain, toi-même tu le sais. Toi t'es crevé. Hashtag Uzi. Uzi, Uzi. Uzi, Uzi. Uzi dans les chaumières, Uzi dans les rumzers. Toi-même tu sais, le massacre à la Columbine, toi-même tu sais. Y a des gars ici. Y a personne ici, y a pas de Tarlouse ici. C'est une vraie Tarlouse, celui-ci. Y a quelqu'un? Y a quelqu'un ici? Non, y a personne ici. Y a quelqu'un ici? Non, y a personne ici. Grosse pute. Ah tiens, deux gros porcs là. Hein, ça joue le Jean-Louis Buffon, mais après ça fait plus rien. Putain. Tiens, je te prends ça. T'en auras plus besoin, fumier. Hop. On recharge. On va changer d'arme, on va prendre le petit fusil à pompe au KLM. On va se mettre bien. Oh, ferme ta gueule, la grosse. Ah, putain. Laisse-moi recharger, putain. La grosse, là. Prends-toi ça, la cuisinière. T'avais qu'à pas cuisiner des pâtes bolognaises pour tout le monde, gros. T'es aussi complice que tous les joueurs italiens qui ont volé la Coupe du Monde, salope. Salope. On a assez travaillé pendant l'esclavage. Bon, j'ai plus beaucoup de munis. On va prendre une arme qui fait plaisir. On va aller voir là si j'y suis. Personne ici? Non, il n'y a personne. On continue, on continue. Allez, prends-toi ça dans la gueule, vieux fumier. Il y a quelqu'un? Allez, voilà, le sélectionneur s'est fait flinguer. Allez, putain. Prends-toi ça, espèce de con. La room key, voilà, c'est là où est enfermée
la Coupe du Monde, on va la récupérer. Tu voulais me prendre de haut, bah c'est moi qui t'ai pris. Tel est pris qui croyait prendre. Bon, maintenant que le sale boulot est fait, on va y aller au scalpel. Si je croise quelqu'un, je lui tranche la jugore. Bon, même si c'est pas très efficace un petit scalpel. Je préfère prendre un bon vieux Deagle, toi-même, tu sais. Ah, une opération rondement menée. On a tué toute la sélection italienne. Oh putain! Putain, ils ont enlevé la Coupe du Monde. Recent satellite footage suggests a priest being dragged along by four bearded Russian-looking types in uniform. Exact. Eh oui, puisque la Coupe du Monde n'est pas en Italie, elle est en Russie pour la Coupe du Monde 2018. Donc voilà. Hein? Merde. Merde. Mais au moins, on a bien massacré les gars, ça fait plaisir. Bon, let's go. Let's go, baby, hein. On a niqué le game. Le plaisir, opération Barthez réussit. Et en plus, en prime, on a une belle caisse. Donc sur ce, je vous embrasse. Prenez soin de vous, prenez soin du rock'n'roll.